Bonjour bei Miersch TV. Och an Zäiten vun Internet an E-Books gëtt et se nach, d'Bibliothéiken, oder Lieshaus wéi d'Bibliothéik zu Miersch genannt gëtt. 21.000 Medien, an dat sinn net nëmmen déi klassesch Bicher, fënnt een am Mierscher Lieshaus. Eng ganz interessant Plaz also an der Mierscher Gemeng, an duerfir war Miersch TV viru kuerzem bis dohinner kucken. D'Coordinatrice huet eis duerch d'Lieshaus gefouert an dobäi hu mer grouss an awer och ganz butzeg Bicherwierm begéint. Dat do ass den Hues Felix. Dat do ass d'Giraff Girafuella. Dat do ass d'Zebra Zoé. Dat do ass d'Nilpferd. Mierscher Bicherbabys heescht déi Veranstaltung. Bëbeeën a Kanner vu 6 Méint bis 3 Joer an enger ëffentlecher Bibliothéik. Do kéint een dach emol op den éischte Bléck de Kapp rëselen an sech froen, Wat soll dat dann? Mir sinn eppes Besseres beléiert ginn. Si ginn einfach vertraut gemaach mat där Situatioun, wéi een Bicher kuckt. An am Ufank kënnen si dat natierlech nach net. Et mierkt een och hei, dat Kanner awer scho bësse gewinnt sinn. Ech huelen un, dat hei och schonn Elter mat hinne Bicher gekuckt hunn. Mee wann net, da léieren se et hei eben kennen, dat dat eng flott Situatioun ass, wou een d'Mamm oder den Papp bei sech huet, huet een eng Persoun bei sech, déi een, déi sech mat engem zesummen déi Bicher do ukuckt. Dat heescht, et verbinnt een eng flott Atmosphär domadder, déi engem selwer eppes bréngt. An dat verbinnt een herno och mat de Bicher, wann ee méi grouss gëtt. Nieft den anere klenge Profie vum Liesen, déi scho méi dacks hei waren, war de Marc mat senge 6 Méint fir déi éischte Kéier bei de Bicherbabies. Fir d'éischt, awer sécher net fir d'lescht. Also mir komme ganz sécher erëm, well eis huet gutt gefall. Him huet et, ech mengen, hie war esou opmierksam, hien huet keng Sieste gemaach. Ech hat d'Gefahr, e giff entweder schlofen oder e wär e bësse granzeg, mee hie war esou opmierksam an huet alles gekuckt, d'Kanner, mee virun allem och d'Bicher. An also ech mengen, 6 Méint ass net ze fréi fir ze kommen. Een, zwee, dräi, d'Geschicht ass gelies. 4, 5, 6, D'Geschicht gëtt net vergiess! D'Coordinatrice huet awer och en Tour mat eis duerch d'Lieshaus gemaach. Hei zu Miersch gënn 75 Prozent Bicher op Däitsch gelies an den Rest dann an den aneren Sproochen, Franséisch, Lëtzebuergesch an Englesch. An dat ass net mir, déi dat esou decidéieren, mee dat ass de Publikum. Well wann d'Läit gären eppes op Franséisch oder Englesch liesen, da kënnen si ëmmer bei der Reception soen, ech giff dat do gären liesen, kënnt Dir dat Buch och kréien? An wann dat, wann ech da mengen, dat wär fir d'Allgemeinheit interessant, da kafen ech et och. Kachbicher ginn am meeschten an awer och Erziehungsbicher, Ratgeber von der Gesondheet. Puer politesch Themen, sozial Themen. Dat heescht, eng Bibliothéik hautdesdaags ass net just do fir auszeléinen, mee och fir d'Leit fir Bicher ze interesséieren, fir Informatiounen ze ginn. An dofir hu mir och von Ufank un Konferenzen gehalen. Mir hunn esou Saachen, wou Leit sech treffen, fir iwwer Bicher ze schwätzen. An eben alles, wat mat Bicher zesummenhänkt, ass och am Programm von enger Bibliothéik erëmzefannen. Een Haus voller Bicher deemno, also haaptsächlech Bicher, mee donieft och nach e puer méi ausgefale Saachen, wéi zum Beispill eng Saatgutbox. Do kënnen d'Leit sech effektiv Som lo fir hiren Gaart mathuelen. Dat kënnt von Seed Luxembourg. Dat ass Som, deen aus eiser Regioun kënnt an deen net behandelt ass, net genmanipuléiert ass. An et sinn keng Hybriden, dat heescht do ass keng keng aner Technik dran. Dat ass renge Som von enger eenzeger Pflanz, deen si geziicht hunn. An si kënnen sech dann dat einfach mathuelen an hei een bis zwee Euro pro Sachet dra maachen. Am Kader vum Télévie-Dag den 27 Abrëll ginn da Bicher mat Messagen an Ënnerschrëfte vun Auteure versteet. Am Lieshaus hoffen se nieft de ville Bicher vu Lëtzebuerger Auteuren nach op dee ganz grousse Coup, an dat wär d'Mamm vum Harry Potter. Eng vun eise Mataarbechteren hat d'Idee fir elo den Télévie, wou mer aner Auteure gefrot hu fir signéiert Bicher ze schécken, d'JK Rowling ze schécken, well hatt ee vun eise meeschtgefroten Auteuren ass. An du hunn ech halt dee Bréif hei geschriwwen. Also dee Bréif hei gouf vun enger anerer Stagiaire och mat der Hand geschriwwen, mee ech hat e virgeschriwwen. An et ass einfach, wou mir hir Merci soen, fir esou eng gutt Auteur ze sinn a wou mir si da froen, fir eis en Exemplar ze schécken. Mir hoffen dann, dass dat klappt an Iech invitéiere mer eng Kéier an d'Lieshaus ze goen, et ass derwäert. Wou kënnt eist Waasser hier? Dat ass eng Fro, déi mer eis net all ze dacks stellen, wa mer de Krunn opdréinen. Et leeft jo. Fir eng Gemeng wéi Miersch, déi permanent wiisst, ass et awer enorm wichteg, dass ee sech och permanent ëm d'Waasserversuergung këmmert an och schonn an d'Zukunft plangt. Dofir gouf viru kuerzem zu Recken no Waasser gebuert an et gouf es och fonnt. Hei spruddelt et, d'Gold vun der Zukunft, wéi d'Waasser ëmmer méi dacks genannt gëtt, wëll mer eis bewosst ginn, wéi wichteg an och wéi rar et ass. Iwwer Deeg a Wochen gouf hei gebuert, bei all Wieder, a fir d'Zukunft kéint et also eng weider Quell ginn fir d'Drénkwaasser zu Miersch. D'Drénkwaasser vun der Gemeng Miersch ass e Gemësch vun engersäits eege Quellen, Pëtzer wéi deen heiten, dee mer elo realiséieren, an awer och zu engem gudden Deel Seebesswaasser, wat mer vum vum Stauséi kréien. Aktuell sinn 3 Quellen a Betrib. Mir hunn der nach weider, déi awer aktuell sief et ausser Betrib sinn oder a Stand gesat ginn. A mir hunn och zwee Pëtzer, déi bedriwwe ginn hei um Terrain vun der Gemeng Miersch. Firwat gouf dann elo grad hei gebuert? Éischtens ass dat hei eisen Terrain vun der Gemeng Miersch a mir hunn hei schonn eng Buerung, wou mer wëssen, dass mer Waasser fannen. Dat heescht, no Etüde vun eisem, pardon, Hydrogeolog ass dat heiten eng gutt Plaz fir ze bueren. Fir d'Waasser ze fannen, muss een dacks laang an déif bueren. D'Firma huet elo déi lescht Woch op bis 140 Meter Déift gebuert a mir hunn op ongeféier 100 Meter Déift hu mer eng Waasseroder getraff, déi sech erausstellt, dass se genuch Waasser bréngt, fir elo Tester ze maachen, fir d'Qualitéit an d'Quantitéit vum Waasser ze festzestellen. Dat hei ass also just een éischte Schrëtt an engem ganz laange Prozess, fir eventuell herno hei Drénkwaasser ze fannen. Lo mussen awer nach eng ganz Partie Analyse gemaach ginn. Mir hu lo déi Proufbuerung gemaach, gëtt déi genannt, an elo kënnt als nächste Schrëtt, gëtt elo Tester gemaach, Miessunge gemaach, fir erauszefannen, wéi vill Waasser mer effektiv do kënne erauspompelen an a wat fir enger Qualitéit dat Waasser ass. Déi Steng, déi Der hanner eis gesitt, dat si Prouwen, wou d'Firma op all Meter, wou se buert, eng Prouf eraushëlt, fir dass spéider den Hydrogeolog, deen de ganze Prozess hei begleet, ka feststellen, op wat fir enger Gestengsschicht, geologescher Schicht mer sinn a fir do Schlëss draus ze zéien, wou mer gutt Waasser kënne fannen oder wou mer a wat fir enger Déift mer op Waasser stousse wäerten. Sou Steng beschreiwen de Wee an d'Déift a ginn dofir och gehalen. Dat ass éischtens fir datt de Geolog, deen net permanent dobäi ass, kann déi herno begutachten an fir datt en herno en quasi en Archiv huet, fir ze wëssen, wat fir eng Schichte mer hei am Buedem fannen. 1994 war déi lescht gréisser Buerung an der Gemeng Miersch an dofir war d'Erliichterung och grouss, wéi d'Waasser endlech gespruddelt ass. Also mir ware méi wéi frou, wéi mer op 100 Meter Déift op eng Waasseroder getraff sinn, well et gëtt keen engem d'Garantie, dass wann ee buert, dass en och Waasser fënnt. Dat heescht, et sinn relativ héich Invester, déi mer hei maachen, ouni eng Garantie ze hunn, dass en am Endeffekt och Waasser fënnt. Fir esou en Pëtz ze buere gëtt fir d'éischt eng Proufbuerung gemaach, ier den definitive Buer gebuert gëtt, an do schwätze mer vu puer 100.000 Euro. Een Invest, wat sech dann och hoffentlech am Endeffekt esou richteg bezuelt mécht, wann d'Gold vun der Zukunft eng Kéier hei permanent spruddelt. Mee bis dohinner ass et nach e wäite Wee. A fir dëse Reportage geet awer och en ganz grousse Merci un de Christian Mohr vun der Mierscher Gemeng, deen eis een Deel vun dëse Biller dréie war. Den Télévie wäert bis Enn Abrëll och hei op Miersch TV nach méi dacks eng Roll spillen. Dir wësst et, Miersch ass dëst Joer ee vun den Télévie-Zentren. D'Häerz ass jo d'Symbol vum Télévie, mee d'Häerz ass awer och d'Symbol vun der Léift. An duerfir huet et ganz gutt gepasst, dass op Vältesdag d'Ekipp vum Télévie-Zenter vu Miersch mat engem Stand am Akafszenter um Mierscher Bierg war. Et ass a sech, et ass haut Vältesdag a mir hunn am Atelier protégé vum Blannenheem Häerzer hierstelle gelooss fir den Télévie zu Miersch, wou Miersch Centre de Promesses ass. A mir hu gemengt, haut wier e gudden Dag fir eben Net nëmme Blummen ze schenken, mee wann der ärer Léifsten oder ärem Léifsten eng Blumm schenkt, maacht der sou schéin Télévie-Häerz dran. Dir kënnt och nach hei um Stand äert Häerz dekoréieren an dann ass et e bleiwende Souvenir. Dir maacht zwou gutt Saachen, éischtens fir den Télévie an zweetens fir den Atelier protégé. Mir sinn och nach eng Kéier hei am Centre Topaz. Den. 30. An 31. Dat ass Samschdes a Sonndes den Mäerz, da kënnt der och nach eng Kéier Häerzer dekoréieren an dat bleift an dat ass ëmmer e schéine Souvenir. Alles wat ech brauch ass eng Hand. Mir sinn hei eng flott Ekipp déi zesumme schaffen an deet iech net leed wann der bei eis kommt. An wéi gesot dir maacht eng ganz gutt Saach, well de 27. Abrëll ass Miersch Centre de Promesses a mir wëllen an datt all zesummen eppes fir den Télévie maachen, datt mer zesummen e gudde Score maachen. A mir hunn och verschidde Leit encouragéiert, fir hiren Léifsten d'Häerz ze schenken. Wat elo draus gëtt, dat kënne mer net wëssen, mä mir hunn eist dozou bäigedroen. Wat et gëtt, gesi mer. Vläicht kréie mer e Feedback, dat kann ech Iech elo net soen. Also wat ganz gutt zitt, dat sinn d'Kamellen, déi ginn onheemlech gutt. An da sou kleng Sacs pliables, mir hu scho keng méi, déi sinn och ganz gutt gaangen. Déi grouss Kierf, Prabbelien, wann et reent, ginn och gutt. Also et geet a sech zimlech alles gutt, mee dat si wierklech d'Renneren. An um Enn dann nach e kuerze Bléck an den Agenda. Dir wësst et, Dir kënnt eis ganz gären Är Manifestatiounen aus der Mierscher Gemeng eraschécken, sou wéi d'Regional Miersch an Ëmgéigend vum Mouvement Ecologique. An si invitéieren Iech déi nächst zwou Wochen direkt op zwou Manifestatiounen. Donneschdes den siwente Mäerz um hallwer 8 ass een ëffentleche Virtrag zum Thema Wandenergie zu Lëtzebuerg, firwat et Sënn mécht och hei zu Lëtzebuerg an d'Wandenergie z'investéieren. Dee Virtrag ass am Veräinsbau zu Rolleng. An Freides de 15 a Samsdes de 16 Mäerz ass dann Cabaret ugesot, oder besser gesot Cabareux. Ënnert dem Titel Total am Bësch geheit d'Ekipp vum Regisseur Claude Thommes en kabarettistesche Bléck op eng mouvementéiert Zäit. Dat ass am ale Festsall vun der Nic Welter Schoul an d'Reservatiounen déi lafen iwwer den Telefon 43 90 30 1 oder iwwer E-Mail Reservation at meco Punkt lu. Souwäit fir haut fir den Agenda an och fir eis Emissioun. Bleift gesond a monter, mir gesinn eis den 15 Mäerz op dëser Plaz erëm. Merci fir haut fir d'Nokucken an bis geschwënn.